қарапайым әулеттегі қазақи құндылықтар, парасат пен пайымға құрылған отбасы, еліміздің танымал актерлары. Уәлібек Абдраимов. Иттің баласы. Десем, мен өзім ит болайын деп тұрмын ғой. Жүсіп Ақшора. Мал тербетіліп тұр екен ғой. Бәсін алып қисық-қисық жазып жатырмын десем. Нұржан Төлендиев. Дәурен Жұмаділов. Терсей, терсейші. Жүгір енді. Нұржан Құлшынбаевтың қатысуымен режиссер Мақсат Оспановтың талғампаз көрерменнің көңіл төрінен орын алған туындысы «Үлкен үй» телехикаясының 3-ші маусымы 30-шы қазаннан бастап сағат 21:00-де арнамыздан көріңіздер.